Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Kä ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mec ti ŋuan ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba, Unified Force kä nath tin kɔn ti la citizen ni kiɛ nath ti la ji̱ wec. Kɛn mec diaal a ti, kɛn mec tin kɔn tin jiäkä kä nath ti la ji̱ wec, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ dee yɛ thiec ɛn ɣöö nyuakä jɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ guic kɛn thurnikiɛn kɛn mec tin kɔn tin ca kɛp rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ mal kä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe mi ɛ ji̱ ram jadid kä Nuɛr Online TV. Banɛ cu wä kä mi daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca mec ti cuɔp kɛ 140 ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba ɛ dec ni ti la dec ni Unified Force tëë ca la̱th lɛt. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ ti kiɛ ti pay wä ti ca mec tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ thol rɛy dho̱ri tin te rɛy wec kä Juba, kä ca mec ti di̱t jek kɛnɛ mec ti tɔ̱a̱ni ca kɛ jek kä nath tin kɔn te rɛy wec kä Juba. Ca lat ɛn ɣöö ca mec, ca mac in cɔal kɛ RPGs, PKMs, AKM 47, G3 kɛnɛ mec ti tɔt jek kä ji̱ wec gua̱a̱th ɛn ca duëlkiɛn thol thi̱n ɛ dec ni Unified Force rɛy wec kä Juba. Ɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛn ti̱ti̱ni kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca jek rɛy duëli tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Ti̱ti̱ kɛ dey di yɛn ŋäc ɣöö dey ti kɛ dey PKM kiɛ kɛ dey mac mi di̱i̱t, kɛ kɛn dey ti kɔn ɛ ca jek kä nath tin kɔn la ji̱ wec rɛy wec kä Juba. Cikɛ dec ni jɛ kɛ mɔ, jɛ kɛ nath kɔn la citizen ni kiɛ nath kɔn la ji̱ wec tin ciɛŋ ni wec baŋ lɔrä. Ti̱ti̱ kɛ kɛnɛs ni, mec ni cikɛ kɛɛt ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Kɛn dey ti kɛ dey bä, kɛn dey ti kɔn ca kɛp kä kä. Di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gua̱a̱th dan kuak lɛ thol rɛy thor biɛl thi̱n, kɛ kui̱ ko mɛn ca kɛ thol, ca kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl, kuak lɛ naŋ gua̱a̱th in dan a late quarter kɛ Bilpam. Di yɛn nɛn bä, thol kɛ mec diaal in kɔn tin te teni nɛn diaal tin cia dec ni kiɛ nath in kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mec dee kɛ ti tenikiɛn. Kɛn mec diaal a ti ka̱pkɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Mec ti 140, ca lat inɔnɔ. Ca kɛp mɛn RPG ni, di yɛn nɛn kɛn mec ɛ tɔ̱ kɛ kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy teni civilian kiɛ nath kɔn ti cieŋ ni wec lɔrä baŋ. Kɛ dey kiɛn ti ca la rɛy ki̱ni, rik mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kɛɛliw ɛ dec. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ kɛ nath diaal kɔn tin ciaŋ wec kɛ dec ni duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ca go̱r ni ɣöö thil ram bi lɛ tekɛ mac dhɔrɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk ca kɛ käp ɛmɛni kui̱n bäri tëë nath tin kɔn tin tekɛ kui̱n bäri tin la barkɛ nath, mi tëëkɛ ko̱r mi ci na wä thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ käpä, ko ca ɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r mi dee naar näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Kɛ lät ti kɛn lät kɔn ca lat Unified Force rɛy wec kä Juba, kɛ jɛn lät ba lat bä wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä South Sudan, ko ba mal ba ji̱ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 2013, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ mɛc kɛ kui̱ ko̱r ëë cɛ tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ kua lar ɣöö kɛn nɛy diaal in kɔn tin cɔal kɛ unknown gunmen kɛn diaal ca mɛckiɛn ca kɛ käp ɛ tämɛ. Ɛn ram mi wa mac wa jɛ liŋ kä jɛ ce̱tkɛ mi wä na kä ruɔ̱n ɛ jadidɛ la mec la ka duackɛ ca go̱r ɛn ɣöö thilɛ ram bi mac duäc kiɛ mec la duackɛ kɛ Christmas na thi̱n kɔn la dec ni ca la do̱ thilɛ mac mi go̱r kɛ ba liŋ. Gua̱th ɛ wa mac liŋ thi̱n ɔn ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ käp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn dee kɛn diaal kɛn kɔn ca käp, tin ni nɛn tin cia dec ni rɛy wec kä South Sudan, Unified Force kɛ kui̱ kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy wec kä South Sudan ɣöö ba la lät ni kɛ kɔr run da̱ŋ wäl ɛ te wi̱c thil mi ca mi lat inɔ kiɛ dee mec dee kä kɛp. Ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n kiɛ bi ruɔ̱n ɛn daan ɛn wä na thi̱n mɛ ruɔ̱n 2024. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba ruɔ̱n malä mi ba la̱t ni kueny gui̱ni kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan nɔmɔ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ. Kɛn mec diaal a ti ɛ kɛn mec ti kɔn ca kɛp kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ wä rɛy malä kiɛ ci naath bi lɛ dual rɛy wec kä Juba. Ɛn mi cɔal unknown gunmen ca jɛ go̱r kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ. Ɛ jɛn mi kua Unified Force lɛ la̱t lät kɛ jɛ kiɛ lath kɛ jɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ tin diaal kɔn ti la insecurity kiɛ tin jak naath kä dual rɛy wec kä South Sudan bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi cia cu nɛn ɛn tämɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ci kɛn la̱t ci kɛn gui̱ny jɛ wä ba mec diaal ba kɛ kɛp ce̱tkɛ mi go̱r kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti nɛn yɛn ti kɛ kɛn kɔn ka̱p kɛ kɛ nath kɔn ti la civilian ni kɛ nath kɔn ti caŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Di yɛn guic machete ni kiɛ yamɛ ni, ti thi̱n mɛni ti kɔ̱kiɛn Mec diaal tëë ci dɔŋ kɛnɛ mec ti ji̱ di̱n kɛnɛ diaal a ti kɛnɛ kɔn pay kɛp rɛy wec kä Juba. Mec ti cuɔp kɛ 400 ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn ku la wä gua̱n tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti